Kardom pini berta jikta pini berta thanbang phi niliputi materon pi aprang si bertang ton pen cipajil midam de aprang bertang kung pi aljikta Denarong thoiso timungarong Lokimon adawan along ingding tokebra ketom Lokimon karcho ketalon pon. Borlang perangkang WDP lapen KSY siya songatum chirapen ing piaklim so kesompom. Tengpi kang huat tumakorot humni lapen hele bong Forest Department atum keneblong. Bertang kung pi arjuponda dapit puthor bertang ton pen cipajil midam sinang. Mahamaya constituency denarong thoi sotimung arong Lokimon adawan along ta ingdeng trokebra ketom Lokimon karchuk katalon pon. Ni thang po ani Karbi arlo Lokimon adhoramatum along kaprek along Lokimon karchuk katalon ponason si lakha krepo Mahamaya constituency denarong thoi sotimung arong along tami ingdeng trokebra ketom Lokimon karchuk katalon pon bangso ketalon along mangkedo Karbi along autonomous council lun sing teron chetong dun pinila so Lokimon karchuk katalon along IBKT sarpisar puto an lapen risoi jangatum celang pet pen pini Lokimon alun alam lapen kikan hayoi paklang pon. lun sing teron alang lipen kaning Jepona tengke ningkan ke thomaprang election ticket ke hangdon bomahot si alang li labang so to wan along wang si here jume chohang lapen apicho alang mar pulong lokpen labang so Lokimon adawan boundary wall lapen solar light hayoi semar pipon. Lasi kitang tiasap do chadlang adi malong non annual action plan atang kapensi semar pipo puta lun sing teron pen pachini pon tu denarong Lokimon adawan Lokimon apan ke kwera doan aning kang sampen teron apan choro pipon lapen pini Lokimon archo along misen pen pachun pon denarong pen berta pang dak pon chin 20 News.News Karbi Anglong. Lumbajong constituency kapalo borlang phel angkang WDP lapen KSY sia songa tumpen thengpia klimso ke epon. Pinini paipo themanarni lakha krener kep Lumbajong constituency ke parlo borlang pher thana lapen WDP lapen KSY sia songa tum cherap tun pen borlang pher OC Biren Sharma lapen WDP mai pulong titok bi lapen KSY si klembang atum chelang pet pen saphawian lapen thengpia klimso ke sompon kadu kavi panging koya bang putum chelang pen bang swasai dengpon. Borlang pher pen berda pang dakpon rup sing timong News.News Karbi Anglong. Nilip constituency kapalo angkang pangcherop khawni along thengpi kang hu atumaphan kiri ki khuruk boma hosi thengpi ke plak akorot lapen hele ebong ke nebdun long. Thang ni phai player ni anarlo por phai krenia por malom Northeastern Silonizan Range Officer Assistant Conservator Forest Pranapteron Japon si non malom ajonarlo thengpi ke rok kang hu atumapan kiri ka kuruk ahotsi keoni phangchorop ahawaralo thengpi ke plak arki arjulong si tong sekot pen adim an palisi forest atumapan achar pen theklong logama ke katong pen ajok korot humni lapen hele tongwok ebong chetekang buk pen amoni datum kadlablo nonama Silonizan Range along one desi resimsis pidadlo ke neptang akorot ke DFO aphan hodai kokpo lapen hele ebong ke administrator law and order aphan yat popota ACF ahin pen nang pachini pon lapen ke damtang arnisi aprang sata number along ke plaktang athengpi ke bithongkep neplong athengpi office ahem unwanted lo lapen non henlo hele ke nep chenglang puta ACF ahin pen nang pachini do Northeastern Silonizan Range ACF pranapteron Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoniri alam ke nonama Silonizan Range along ingtang chik asai ki akimi nang pambat nang chilapen Forest Department patrolling aphan gari ihum nang jipusi ACF ahin pen kachoningri. Nilepen berta pang dakpon Anil Sonrongphar News.News Karbi Anglong. Pinia berta lapon si kangton iglo dome thang me kardom.